Le couteau trancha l'air avec un sifflement sinistre, effleurant ma joue d'un cheveu. Julien recula, les yeux écarquillés de terreur, son corps frêle secoué par des sanglots étouffés qui résonnaient dans le vestiaire vide du lycée. « Pourquoi moi, Seb ? Pourquoi toujours moi ?» murmura-t-il, sa voix brisée comme du verre sous mes poings invisibles. Je lâchai l'arme improvisée à un éclat de vitre ramassé par terre et sentis le monde basculer. Ce n'était pas de la rage, pas vraiment, c'était de la peur, la mienne, déguisée en cruauté pour masquer ce que je refusais d'admettre, l'attraction magnétique qu'il exerçait sur moi depuis le premier jour. À 16 ans, dans les couloirs humides de ce lycée de banlieue parisienne, j'étais le roi incontesté, le harceleur charismatique que tous craignaient et admiraient, et Julien était ma proie préférée, le garçon aux yeux verts trop doux, aux manières trop efféminées pour notre monde de testostérone brute. Mais ce soir-là, sous les néons clignotants, tout implosa. Ces larmes n'étaient plus un trophée, elles étaient un miroir. Et dans ce reflet, je vis le monstre que j'étais devenu. 10 ans plus tard, Paris bruissait sous un ciel d'octobre chargé de nuages lourds, comme si la ville elle-même retenait son souffle. J'avais fui Lyon après le lycée, m'inventant une vie nouvelle dans la capitale, un job de graphiste freelance dans un loft du Marais, des nuits solitaires entre bars branchés et applications de rencontres éphémères. Sébastien Moreau, 30 ans passés, corps athlétiques taillés par des heures de course le long de la Seine, mes cœurs encore bardés d'épines rouillées. J'avais appris à aimer les hommes, à voix haute et sans honte, dans les fêtes underground où les corps se frôlaient sans jugement. Pourtant, Julien hantait mes rêves non comme une victime, mais comme un fantôme bienveillant, un rappel que l'amour, le vrai, commence souvent par la douleur. Ce fut lors d'une expo photo au centre Pompidou que nos mondes se heurtèrent à nouveau. J'errais entre les tirages noirs et blancs, capturant l'essence brute de la vie urbaine, quand je l'aperçus. Il se tenait devant une œuvre de Doisneau, un baiser volé sous la pluie, figé dans l'éternité. Julien n'avait plus rien du adolescent frêle, ses épaules s'étaient élargies, ses cheveux châtains coupés courts encadraient un visage marqué par une barbe naissante, et ses yeux verts, ces yeux qui m'avaient autrefois supplié, brillaient maintenant d'une assurance tranquille. Il portait un manteau camel impeccable, une écharpe bleu marine nouée avec élégance, l'archétype du Parisien sophistiqué, consultant en marketing pour une galerie d'art du quartier latin. Mon cœur cogna comme un tambour de guerre. Je m'approchai, les jambes lourdes, les mots coincés en gorge. « Julien ?» Ma voix sortit rauque, presque un murmure, comme si prononcer son nom pouvait le faire s'évaporer. Il se tourna lentement, son regard glissant sur moi comme une lame froide. Une fraction de seconde, je vis l'ombre du passé traverser ses traits, la peur, la haine, peut-être. Puis, un sourire poli, distant, se dessina sur ses lèvres. Sébastien. Le monde est petit, n'est-ce pas? Nous échangeâmes des banalités, le temps, le boulot, les souvenirs effacés de la province. Mais sous la surface, c'était un océan de non-dits. Il accepta un café au bistrot d'en face, et là, entre deux gorgées de café serré, je lâchai, je suis désolé. Pour tout. Pour ce que je t'ai fait subir. Les mots jaillirent comme un aveu au confessionnal, libérateur et terrifiant. Il posa sa tasse, ses doigts fins tremblant imperceptiblement. Désolé? 10 ans trop tard, Seb. Tu m'as brisé, tu sais? Pas juste le corps, l'âme. Et maintenant, tu surgis comme un fantôme bienveillant? Sa voix, d'un calme olympien, cachait une tempête. Nous nous quittâmes sur un au revoir formel, mais son numéro griffonné sur une serviette me brûlait la poche comme une braise. Les semaines suivantes furent une danse maladroite. Je l'appelais, prétextant des expositions communes, des vers entre anciens. Il acceptait, toujours poli, mais ses yeux gardaient cette barrière invisible. Un soir, après un concert de jazz au caveau de la Huchette, nous marchâmes le long de la Seine, les lumières des bateaux-mouches dansant sur l'eau noire. L'air était chargé d'une humidité automnale, et je sentis le moment propice. Julien, je t'ai harcelé parce que je t'aimais déjà, d'une façon tordue. J'avais peur de ce que tu faisais naître en moi. La France des années 2000 n'était pas tendre avec les garçons comme nous. Il s'arrêta net, le vent fouettant ses cheveux. Amour? C'est ça, ton excuse? Tu m'as poussé dans les toilettes pour me frapper, pour que tes potes rient, et tu oses parler d'amour? Sa voix se brisa, et pour la première fois, je vis la faille, la vulnérabilité qu'il avait si bien masquée. Il pleurait, silencieusement, et je tendis la main pour essuyer une larme. Il ne recula pas. Ce contact fut électrique. Nos doigts s'entrelacèrent, hésitants, et sous le pont des Arts,
nous nous embrassâmes à un baiser salé de regrets et de promesses, la scène témoin muet de notre renaissance. Ce fut le début d'une idylle fragile, tissée de dîners aux chandelles dans des brasseries du 11e, de promenades main dans la main dans les jardins du Luxembourg, où les feuilles d'automne craquaient sous nos pas comme des secrets dévoilés. Julien se révélait, un homme sensible, passionné par l'art abstrait, qui collectionnait les vinyles de Serge Gainsbourg et rêvait d'ouvrir sa propre galerie. Moi, je lui offrais ma force, mes bras pour le serrer quand les ombres du passé ressurgissaient. Mais l'amour, en France comme ailleurs, n'est jamais linéaire. Bientôt, les fissures apparurent. Julien avait un ex, un certain Antoine, un avocat charpenté du 16e arrondissement, qui refusait de lâcher prise. « Il te mérite pas, ce minable du lycée », grogna-t-il lors d'un dîner tendu où il s'invita sans crier gare. Julien rit, mais je vis l'hésitation dans ses yeux. Et moi ? J'avais mes démons, une nuit d'ivresse où je flirtais avec un barman au Queen, pensant que Julien ne saurait jamais. Il le sut, par un ami commun, et le lendemain, notre loft devint un champ de bataille verbale. Tu vois ? T'es toujours le même, Seb. Le harceleur qui prend ce qu'il veut et jette le reste, hurla-t-il, jetant mon sweat par terre. Je plaquai mes mains contre le mur, le souffle court. Non, Julien. J'ai changé. Pour toi. Laisse-moi te le prouver. La réconciliation fut ardente, nos corps se retrouvant dans une danse fiévreuse sur les draps froissés, mais le poison était inoculé. Antoine revint à la charge, envoyant des messages empoisonnés, ravivant les doutes de Julien sur ma capacité à aimer sans posséder. Et puis, il y eut la trahison fatale, lors d'une soirée d'anniversaire, ivre de champagne, je confessai à un vieil ami du lycée au Lucas, le complice d'autrefois mes regrets sur Julien. Je l'ai bousillé, mec. Mais putain, il est tout pour moi maintenant. Lucas, ce serpent, enregistra tout et l'envoya à Antoine, qui le diffusa dans notre cercle. Julien me confronta au petit matin, son visage pâle comme un linceul. T'as tout avoué ? À lui ? Tu m'as transformé en anecdote de beuverie ? Les mots me lacérèrent plus que n'importe quel couteau. Il partit, claquant la porte de notre vie commune, me laissant seul avec l'écho de mes erreurs. Les jours suivants furent un brouillard de regrets et de solitude. Paris, ma muse éternelle, se muait en prisonnière, les rues pavées du Marais, autrefois chargées de promesses, n'étaient plus que des artères vides où chaque coin de rue murmurait le nom de Julien. Je courais des kilomètres le long des quais, haletant non pas pour l'effort mais pour chasser les images au son sourire timide lors de notre premier dîner chez l'ami Louis, où il avait osé commander les escargots en riant de ma grimace, nos rires étouffés dans le métro bondé, nos mains se frôlant sous les regards indifférents, et cette nuit d'orage où, enlacé sous les couvertures, il avait murmuré « Je te pardonne, Seb. Mais promets-moi de ne plus jamais me faire douter. » Je ne tins pas la promesse. Au lieu de cela, je sombrai. Les appels à Julien restaient sans réponse, ses réseaux sociaux, un mur de silence poli. Antoine, ce vautour, postait des photos suggestives, un verre de vin à deux, une balade à Versailles. Il est mieux sans toi, me susurrait ma paranoïa. Un soir, acculé par le désespoir, je me rendis à la galerie de Julien, dans le 6e arrondissement. La devanture illuminée par des spots tamisés exposait des toiles abstraites, tourbillons de bleu et de vert évoquant la mer en furie ses couleurs préférées, celles de ses yeux. Il était là, seul, rangeant des catalogues sous la lumière crue d'un néon. « Sors d'ici, Sébastien », dit-il sans se retourner, sa voix un fil tendu prêt à rompre. Je m'avançai, les paumes ouvertes en signe de paix. « Écoute-moi, juste une minute. » Ce que Lucas a envoyé. C'était pas pour blesser. C'était de la vulnérabilité, Julien. J'ai tout perdu sans toi. Il pivota, les traits tirés par l'épuisement. Vulnérabilité ? Tu parles comme un psy de série B. Moi, j'ai passé des années en thérapie pour réparer ce que tu as cassé. Et maintenant, tu veux que je sois ton sauveur ? Ces mots étaient des flèches, mais ses yeux trahissaient la faille, l'amour n'était pas mort, juste enfoui sous les décombres. Nous parlâmes jusqu'à l'aube, assis sur le sol froid de la galerie, entourés de chefs-d'œuvre muets. Il confessa ses propres peurs, Antoine n'était qu'un pansement, un homme stable mais fade, qui ne comprenait pas les abysses de son âme artiste. Avec toi, c'est le chaos, Seb. Mais c'est vivant. Je lui avouai mes nuits blanches, mes rêves où je le harcelais encore, pour mieux me réveiller en sueur, jurant de devenir meilleur. À l'aube, quand les premiers rayons filtrèrent à travers les vitres, il posa sa tête sur mon épaule. On essaie, d'accord ?
mais lentement. Pas de secret. La reconquête fut un ballet délicat. Nous recommençâmes par des cafés neutres, des expositions sans pression. Petit à petit, la magie revint, un week-end à Giverny, où nous errâmes dans les jardins de Monet, main dans la main, les nénuphars miroirs de nos âmes apaisées. Julien peignit en secret un portrait de moi au nu, vulnérable, adossé à un mur de briques imaginaires et me l'offrit lors d'un dîner improvisé sur notre balcon, avec vue sur les toits de Paris scintillant comme des diamants. C'est toi, tel que je te vois maintenant, fort, mais brisé juste assez pour être vrai. L'intimité physique suivit, plus profonde que jamais. Nos corps, marqués par le temps et mes cicatrices d'accidents anodins, ces tatouages discrets inspirés de Baudelaire se redécouvraient avec une tendresse presque sacrée. Une nuit, après un film au Champeau sur Truffaut, nous fîmes l'amour sur le tapis perçant du salon, lent et exploratoire, comme si chaque caresse effaçait une insulte passée. Je t'aime, souffla-t-il contre ma peau, et pour la première fois, je le crus sans ombre. Pourtant, le destin, ce farceur cruel, avait d'autres plans. Antoine, évincé mais rancunier, décida de frapper là où ça faisait mal. Il contacta Lucas, qui, rongé par la culpabilité, avoua à Julien la vérité sur notre passé commun, non seulement les harcèlements, mais une rumeur que j'avais moi-même colportée au lycée, accusant Julien d'être un PDU pour détourner l'attention de mes propres doutes. Julien, apprenant cela lors d'une confrontation téléphonique avec Antoine, s'effondra. C'était toi. La source de toute cette merde? Il me quitta à nouveau, cette fois pour de bon, ou du moins le croyait-il. Il s'enfuit à Deauville, chez une tante, prétextant un besoin d'air marin. Je le pistais via des amis communs, roulant comme un fou sur la 13, la radio crachant du Brassens pour se moquer de mon cœur en vrac. À l'hôtel Normandie, face à la mer déchaînée, je le trouvais sur la plage, les pieds dans l'eau froide, le regard perdu dans les vagues. Laisse-moi partir, Seb. On est toxiques l'un pour l'autre. Mais je refusais. Je m'agenouillais dans le sable humide, les genoux dans l'écume, et déversais tout, la nuit où, adolescent, j'avais volé un baiser à un garçon lors d'une colonie de vacances et fui en pleurant, la peur viscérale d'être comme lui, Julien, dans une France encore arc-boutée sur ses préjugés, et comment, en le harcelant, j'avais tenté de tuer cet amour naissant. Tu es mon salut, pas ma damnation. Sans toi, je suis juste un écho vide. Les larmes coulaient sur son visage, mêlées à la pluie qui s'invita soudain, torrentielle, comme un baptême. Il m'aida à me relever, et nous nous embrassâmes sous l'averse, le sel de la mer et des regrets sur les lèvres. D'accord, murmura-t-il. Mais c'est la dernière fois que tu me sauves. À partir de maintenant, on se sauve mutuellement. Le retour à Paris fut une lune de miel chancelante, imprégnée d'une urgence nouvelle. Nous louâmes un appartement plus grand dans le 5e, près du Panthéon, avec une mezzanine pour l'atelier de Julien et un balcon où poussaient des plantes grimpantes symbole de notre amour, tenaces et entrelacées. Les matins commençaient par du café fort et des croissants tièdes du boulanger d'en bas, nos corps encore chauds de la nuit, enlacés dans la lumière filtrée par les voilages. « Regarde-nous » disait-il en riant, traçant du doigt les contours de mon torse. Deux rescapés d'une guerre qu'on s'est faite mutuellement. Je changeais vraiment, cette fois. Je repris contact avec un thérapeute, un vieux sage du quartier qui m'aida à démêler les nœuds de mon adolescence toxique. Julien, de son côté, organisa une expo solo, écho du passé, des toiles où le bleu nuit du harcèlement se muait en aurore verte de pardon. L'inauguration fut un triomphe, critiques élogieuses dans le monde, champagne qui coule à flot, et moi, en coin de la salle, fier comme un paon, portant un costume slim qui le faisait rougir. Mais la vie, en son humanité cruelle, ne tolère pas les happy ends faciles. Le cancer frappa sans prévenir, comme un voleur dans la nuit. C'était lors d'un contrôle de routine, une ombre sur le scanner de Julien, un lymphome non hodgkinien, stade 2. Le diagnostic tomba un mardi pluvieux, dans le cabinet aseptisé de l'hôpital Saint-Louis. C'est traitable, assura le médecin, une femme aux lunettes sévères, mais ses mots sonnaient creux face à la pâleur de Julien. Il serra ma main si fort que ses ongles s'enfoncèrent dans ma peau. Promets-moi de pas me lâcher, Seb. Je promis, et plus encore. Les mois suivants furent un tourbillon de chimio, de nausées matinales où je tenais ses cheveux en arrière, de nuits blanches à la PHP où je lisais à voix haute des extraits de Proust pour le distraire de la douleur. Paris devint un décor flou, les pharmacies du coin pour les antiémétiques, les parcs où je le poussais en fauteuil roulant quand la fatigue le terrassait, et nos amis un cercle élargi de gays parisiens bienveillants et qui organisaient des veillées, des plateaux de fromage et de rires forcés. Antoine réapparut, sous couvert de compassion.
Laisse-moi l'aider, plaida-t-il lors d'une visite surprise, portant des fleurs fanées et un air de martyr. Julien, affaibli, accepta une balade avec lui juste pour clore le chapitre, me dit-il. Mais je vis rouge. La jalousie, ce vieux démon, remonta, une dispute éclata, violente, dans notre chambre aux rideaux tirés. Tu le revois? Maintenant? T'es qu'un ingrat, hurlai-je, oubliant sa fragilité. Il se recroquevilla, les yeux emplis d'un chagrin infini. Et toi, t'es qu'un égoïste. J'ai besoin de paix, pas de tes chaînes. La trahison fut double, non seulement il vit Antoine, mais il confia à ce dernier des doutes sur nous, et si on avait mieux fait de s'arrêter avant. Antoine, bien sûr, me le rapporta via un message anonyme, espérant me briser. Je confrontai Julien à son retour, la voix tremblante. Il dit que tu regrettes tout. Que je suis ton erreur. Julien, épuisé par une séance de chimio, s'effondra en larmes. C'est pas ça. J'ai juste peur de mourir en te faisant souffrir. Antoine écoute, sans juger. Toi, tu exploses. Le silence qui suivit fut assourdissant, un gouffre où nos âmes se regardaient en face. Je partis, dormant chez Lucas aux ironies du sort, mon ancien complice devenu allié et passé la nuit à ruminer, étais-je condamné à répéter le passé? Le lendemain, une alerte médicale, une infection nosocomiale aggrava son état. À l'hôpital, pâle sous les perfusions, il me trouva au chevet. Reste, murmura-t-il, sa main froide dans la mienne. S'il te plaît. J'ai besoin de ton chaos. Nous pleurâmes ensemble, et dans cette vulnérabilité partagée, la vérité émergea, l'amour n'efface pas les cicatrices, il les honore. Les traitements s'enchaînèrent, un marathon d'espoir et de rechute. Une rémission apparut au printemps, fragile comme un bourgeon sous la pluie. Nous célébrâmes modestement, un pique-nique au bois de Boulogne, avec du pain frais et du camembert, nos rires résonnant comme une victoire. À nous, porta-t-il un toast avec une flûte de cidre. Mais le vrai test vint plus tard. L'été 2025 enveloppa Paris d'une chaleur moite, presque suffocante, comme si la ville conspirait à nous tester. Julien, en rémission partielle, reprit du poil de la bête, des expositions secondaires, des dîners avec des mécènes, et nos soirées à refaire le monde sur le canapé, un vin rouge à la main. Imagine, disait-il, les yeux pétillants, une galerie dédiée aux artistes queer, un espace safe où les histoires comme la nôtre deviennent des œuvres. Je hochai la tête, émerveillé par sa résilience, cette flamme intérieure qui avait survécu à mes assauts, au cancer, à tout. Pourtant, sous cette idylle renaissante, les ombres persistaient. Antoine, ce fantôme tenace, avait monté un dossier, des mails anciens, des témoignages de victimes du lycée exagérés, bien sûr, mais assez pour menacer un scandale. Il contacta Julien, il te ment encore. Laisse-moi te protéger. Julien, fidèle, me le dit immédiatement, et ensemble, nous affrontâmes le passé. Je rédigeai une lettre ouverte, anonyme au début, puis signée, de harceleur à amant repenti, un récit brut de ma transformation, publié sur un blog queer influx. Les réactions fusèrent au soutien majoritaire, mais aussi des trolls homophobes qui ravivèrent mes vieilles peurs. Tu regrettes? Demanda Julien une nuit, alors que la lune baignait notre lit d'une lueur argentée. Je l'attirai contre moi, sentant son cœur battre en rythme avec le mien. Jamais. T'es ma rédemption. Nos corps s'unirent dans une lenteur délibérée, un rituel d'affirmation, chaque baiser un serment, chaque soupir une prière. Le chaos trao survint en septembre, lors de la Fashion Week. Julien avait été invité à collaborer sur une expo éphémère au Palais Royal, un événement glamour où Paris exhibait son chic décadent. Antoine s'y incrusta, escorté d'un mannequin bodybuildé, jetant des regards assassins depuis l'autre bout de la salle. La tension monta comme un orage, un verre renversé accidentellement, des murmures empoisonnés. Puis, dans les coulisses, Antoine coinça Julien seul. Il te tuera, comme il t'a presque tué au lycée. Reviens-moi. Julien le gifla à un claquement sec qui fit taire la pièce. T'es jaloux d'un amour que tu comprendras jamais. Moi, alerté par le bruit, surgis comme un justicier tardif. La confrontation fut explosive, poings serrés, mots comme des uppercuts. Laisse-le tranquille, ou je te dénonce pour harcèlement, grognai-je. Antoine ricana, toi? Le bully? Les flics adoreront ton CV. Les autorités s'en mêlèrent pas pour moi, mais pour lui. Une plainte pour diffamation, un procès express où nos passés furent écorchés vifs.
Julien témoigna, sa voix ferme malgré la fatigue, Sébastien a changé. L'amour, c'est ça, transformer la haine en lumière. Le juge, une femme aux yeux perçants, nous donna raison, Antoine s'effondra, son masque de preux chevalier tombant en miettes. Mais la victoire fut amère. Le stress raviva le cancer, une rechute, plus agressive, stade 3. Les médecins parlèrent de greffe, de chance mince. Julien, alité à nouveau, me fit jurer, pas de larmes, Seb. Vie pour nous deux. Je hochai la tête, mais intérieurement, je hurlais contre le ciel injuste. Les semaines devinrent des éternités. Je quittai mon job pour être à temps plein, lisant des poèmes de Verlaine à son chevet, organisant des visites de nos amis qui chantaient des chansons de Brel pour masquer les bips des machines. Une nuit, dans la pénombre de la chambre, il confessa, « J'ai peur, tu sais ? Pas de la mort, mais de te laisser seul avec tes regrets. » Je serrai sa main émaciée. « Alors bats-toi. Pour notre galerie, pour nos voyages en Toscane qu'on a reportés, pour l'anneau qu'on achètera un jour. » La greffe fut un succès relatif d'honneur anonyme, un miracle statistique. Julien émergea affaibli mais vivant, les joues creuses mais le sourire intact. Nous quittâmes l'hôpital sous un soleil d'hiver radieux, Paris nous accueillant comme une amante repentie. À la maison, murmura-t-il dans la voiture, sa tête sur mon épaule. L'hiver 2025 s'étira en un cocon de convalescence douce amère. Notre appartement du 5e devint un sanctuaire, bouquet de mimosas pour chasser l'odeur d'antiseptique, playlist de jazz doux pour bercer les siestes de Julien, et moi, cuisinant des pot-au-feu maladroits inspirés de recettes de sa grand-mère normande. T'es un désastre en cuisine, mais un dieu au lit, taquinaïl, ses forces revenant par vagues. Nos étreintes, tendres et sporadiques, étaient des célébrations de la vie, peau contre peau, souffle mêlé, un rappel que l'amour transcende la chair fragile. La galerie vit le jour au printemps, un espace modeste rue de Birague, baptisé l'Éclat retrouvé. L'inauguration attira une foule éclectique, artistes queer, critiques bienveillants, et même Lucas, sobre depuis un an, qui serra ma main en murmurant « T'as réussi, mec ». Julien, en chaise roulante mais rayonnant dans un costume sur mesure, prononça un discours émouvant, « Cette galerie n'est pas seulement des toiles, c'est un pardon. À soi-même, aux autres. À l'amour qui nous a brisés pour mieux nous refaire. » Nos regards se croisèrent, et dans ce moment, je vis l'arc-en-ciel complet de notre histoire des ténèbres du lycée aux lumières de ce présent. Antoine disparut de nos vies, exilé dans l'oubli par un déménagement à Lyon, ironie poétique. Mais la vraie épreuve fut intérieure, Julien, hanté par la maladie, douta parfois de notre futur. Et si ça revient ? Et si je te retiens ? Un soir, lors d'une dispute anodine sur un voyage annulé à cause de sa fatigue, il craqua, « Je t'aime trop pour te priver de jeunesse, Seb. Trouve quelqu'un de entier. » Ces mots me transpercèrent comme une lame froide. Je le pris dans mes bras, le berçant comme un enfant. Entier ? Sans toi, je suis morcelé. On est des mosaïques, Julien. Tes cicatrices, mes regrets, c'est ce qui nous rend beaux. Nous pleurâmes, puis rîmes, et finîmes par danser lentement sur la javanaise de Gainsbourg, nos corps imparfaits en harmonie parfaite. L'été apporta la guérison totale, analyse impeccable, énergie revenue. Nous partîmes enfin en Toscane, louant une villa perchée sur les collines de Chianti, où les vignes s'étiraient comme des promesses. Là, sous un olivier centenaire, je m'agenouillai au pas pour supplier pardon, mais pour offrir une bague simple, en argent martelé, gravée de nos initiales enlacées. Épouse-moi, Julien. Pas pour la loi, on sait que la France nous a acceptés depuis longtemps, mais pour nous. Pour sceller que de la haine naît l'amour éternel. Il dit oui, les larmes aux yeux, et nous scellâmes cela d'un baiser salé par la sueur et le bonheur. Le mariage fut intime, au jardin des Tuileries, entouré d'amis et de familles élargies, sa tante de Deauville en larmes, mes parents lyonnais, enfin réconciliés avec mon orientation. Pas de gâteau extravagant, juste des macarons de la durée et un toast à l'absinthe, clin d'œil à nos âmes bohèmes. Aujourd'hui, un an plus tard, la galerie prospère, exposant des voix marginales qui résonnent comme la nôtre. Julien, pleinement remis, peint avec une ferveur renouvelée, moi, je grave des logos pour des causes queer, transformant mes talents en armes d'émancipation. Nous adoptons un chat errant du Marais, un rouquin bagarreur nommé Baudelaire, et rions des nuits où il nous réveille pour des câlins impromptus. Parfois, dans le silence des petites heures, Julien trace du doigt les rides naissantes sur mon front. De harceleur à Marie. Qui l'eût cru ? Je souris, l'embrassant doucement. L'amour, mon cœur,
c'est la plus belle des révolutions françaises. Et ainsi, dans le tourbillon de Paris éternel, nous écrivons la suite non plus une tragédie, mais une humanité partagée, où le pardon n'efface pas, mais illumine.